A mat eisem It's Mario begréissen ech iech zum fënnefte Part vun der Amiibo Challenge. Haut gi mer am Mario seng Welt kucken. Vu Mario Bros a Co huet een sech emol eppes aneschters erwaart an och hei huet Nintendo erëm et fäerdeg krut e komplett komeschen an innovative Level hinzekréien. Dir gesitt et, d'Laufrichtungen hei kann een änneren. Mir ginn hei elo e bësse Sport maache fir d'Olympesch Spiller. Let's go Mario! Lo gëtt et hei bësse méi Speed. Hoppla, do hu mer schonn versammelt. Kritt de Mario fir Italien, fir déi ganz Welt eng Goldmedail gesammelt. Voilà, hei kritt e mol schonn déi éischt Goldmedail. Mir sinn am Olympiaféiwer. Lëtzebuerg huet jo 10 Athleten do an d'Renne geschéckt. Nintendo ass leider erëm net dobäi, Sauerei. Voilà, an hei geet e säi Käertche sichen. Tiptop, gutt hues dat gemaach Mario. Hei gi mer och nach eng Kéier d'Mënze sichen, dann hätte mer schonn den éischte Level gepackt. Dat do war knapp, dat do war gutt. Ass dat d'Goldmedail? Den neie Usain Bolt ass gebuer souzesoen. Gutt, gutt Mario, sou fänkt een e Let's Play erëm gutt un. Jo, wéi soll een de Projet hei ufänken am beschten? Wéi mat den Olympesche Spiller vu Rio, déi momentan lafen déi jo mengen ech och schonn. Wat haalt dir vun der ganzer Russland-Diskussioun? Fannt der et gutt, datt déi elo awer net dobäi sinn? Also d'Liichtathlete si jo mol sécher eraus, déi aner däerfen dobäi sinn, because Putin and the money a sou, ne? De Mario hält guer näischt dovun a hie mécht hei säi Sport an der zweeter Welt. Let's go! Dir gesitt hei d'Lafbänner, also de Mario richteg sportlech aktiv dobäi. An hei gesi mer elo eppes Neien, neie Feature deen e kritt kritt ze schaffen, eise Klempner. E muss nach d'Steng ewech klaken, ewech klappen besser gesot. Hei gesi mer et, tak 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 a fort si se. Hei gi mer eis emol nach déi Mënz fir d'éischt sichen. Voilà, a lo geet en hei erop fir säin Cache sichen ze goen. Voilà, hei geet en och eng Kéier erop an do hu mer se. Deen Deel war gepackt. Hei erëm oppassen, dat mer net Mëscht bauen. Voilà, hei geet den Schéiwerf zréck. Dat ass den Trick nämlech fir hei erop ze kommen. Do muss en nach d'Goldmedail siche goen. Ech maachen dëse Part extra Goldmedailen a sou erwähnen ech wéinst den Olympescher Spiller souzesoen. Mir sinn am Olympiaféiwer. Wat mengt Dir, kritt Lëtzebuerg eng Goldmedail oder net? Gi mol eng Kéier ëm Zäit ginn. An de Mario mécht hei wat e soll maachen, e geet an d'Zil, e geet heem. Good job Mario. Dann hu mer alles scho 50 Prozent vun enger Welt gemaach. Mee elo gëtt et méi kriddeleg an ech si gespaant ob ech déi kréien ouni Feeler oder komplett an d'Box geet. Mir wäerten et gesinn. Wat kann de Mario elo maachen? Kann en nach e Comeback ginn? Bësse luen, Zäit wéi üblech. Mir gesi scho, mir si bei 31 Prozent mëttlerweil. Et geet virun an déi drëtte Welt. Lescht Kéier hat de Punia bei hir Sich groussen Erfolleg. Dat war leider fir d'Olympesch Spiller eréischt eng Testphas. Voilà, hei gesi mer d'Sprongfellerkombinatioun. Eppes ganz Grujeleges, dat hei kann dat ginn. Voilà, let's go Mario. Na, dat do gëtt kriddeleg. So, mir ginn hei erop. Mir maachen alles richteg. Jop, tipptopp. Mir maachen hei emol nach en Trick. Voilà. Hoppla. Ganz zu zréck, Mario. Voilà, elo hu mer hei den, de Problem. Hei maache mer se nach of, fir déi Kätsch emol nach sichen ze goen. Tiptop hues dat gemaach, Mario. A lo gi mer natierlech nach op, fir d'Mënz ze sichen. Voilà, ech huelen hei nach eppes mat erof. Ech muss mech konzentréieren, well dat Level hei huet richteg a sech. Voilà, hei hu mer schonn de Feeler gemaach, oder och net, dat ass nach alles ok. Alles am grénge Beräich. Kënne mer se siche goen? Jo, mir kënnen se. Ah, dat do gesäit zimmlech gutt aus, Mario. Do it, just do it, Mario. Du kënns hei eraus a mer missten alles gesammelt hunn. Tipptopp. Gudde Jong, gudde Bouf, eise Mario. Wa mer och bei den Olympesche Spiller sinn, eng Fro un Iech, Fir wéi eng Nationalitéit géif de Mario a Fro kommen? Ech denken italienesche Klempner also passt am beschten. Woubäi de Mario ass fir alleguer e groussen Held, dee spillt fir déi ganz Welt. Huet sech schéi gereimt hei den neie Poet. Pony huet mech elo wéini ugestach um TL-Chat. Mir hunn erëm e gudde Let's Play hei. Mir sinn hei bei 5 Minutten. Mir sinn nach bei 5 Minutten, wéi gesot, an et geet schonn an déi véiert an lescht Welt. Level, pardon, fir de Mario, eise Klempner. Dir mierkt also, d'Spill, wann een e bëssen Drock huet, da geet et. Décke Gas hei. Dopingfäll, wat sot Dir dozou? Huet de Mario gedopt, dëse Projet hei? Sou, voilà, maache mer mol en éischten Trick. Hie geet dat do mol futti maachen, dann hu mer dee Problem herno geléist. Dat gi mer mol erop sichen. Mir brauchen dat nämlech elo nach. Mir maachen hei schon alles zou. Mir ginn déi Kärtchen direkt sichen. 3, 2, 1, Startschoss. Kee Fehlstart vun eisem Klempner. Bei mir leeft och alles richteg. Do maache mer de Feeler net. Voilà, elo gi mer schéi brav dat do collecten. Hei kann ech schon alles prett maachen. Déi do kann ech mat erophuelen. Tiptop Mario. Voilà, geet ze sichen an hei ass och lo wichteg dat do nach matzehuelen. Do muss schon oppassen, de Mario leeft, e leeft, e leeft. Hei ass et gutt, datt en eng Kéier leeft. Sou, d'Steng fale erof, déi sollen och eroffalen. Autsch, an et ass en dout. Op der Zillinn erwëscht ginn mam Doping, mat der Dopingsprëtz. An nach eng Kéier, well et sou schéin ass. Let's go Mario. Ech sot let's go. Hat mer bal hikruet e gudden, eng gudden Ofschloss mat eisem Held ze maachen. Sou, e geet hei erop, dat do kennt der jo schonn alles. Hei kann ech schon prett maache fir herno. Voilà, d'Kärtchen hu mer och. Wéi gesot, wann een sou staark leeft wéi eise Mario hei, e ka gutt sprangen, e ka gutt klammen, en richtegen Athlet. Voilà, dat doe mer mol gutt. Maache mol dës Kéier den hei Trick. Da muss du erëm op, Mario. Wat wëlls du do? Lo kënne mer mol net méi stierwen, dat ass och net schlecht. Voilà, hei maache mer den Trick dann och. Voilà, mir ginn d'Käertche sichen. Deem och. Nee, Mario, nein! Lo mécht de Mario eis Problemer. Voilà, dat war knapp. Egal, mir hunn et gepackt. Hei gëtt och eng Kéier krilleg. Pack mat, pack mat net. Ah, mer packen et net. Nondikass, Mario. Elo hu mer gudde Problem. Et war kuerz viru Schluss. Et ass keen einfache Level dat hei. Eieieiei. Schlëmmst ass, d'Kärtercher ginn net geluet, net gespeichert. Ah, let's go, Mario. Dat täuscht mech elo net. Ganz Lëtzebuerg setzt Hoffnung fir dech, dass du eis eng Goldmedail siche gees. Déi hues de elo zwar net méi, mee da kann et jo wéinstens eng Bronze gi beim drëtte Versuch. Voilà, mir maachen eis schon alles prett. Dat, äh, mir maachen alles prett, fir dat ka offalen. Mir versemmelen et also richteg. D'Olympesch Spiller waren, sinn also fir ze vergiessen fir de Mario. Sech gutt gewiss. Ah Gott, gees de op, Mario. Hallo, laf, Mario, laf ëm däi Liewen. Soss gëtt d'Peach rose mat der. Voilà, machen wir den hei Trick mol erëm eng Kéier zur Ofwiesslung. So, dat do misst lo klappen. So, machen wir das ganz schnell roueg, dat heiten. Wir können hei rof. Hei brauchst net. Voilà. An e leeft an e leeft an e packt et. Gutt, mir hunn e Part also nach e bësse gerett. De Mario seng Welt an 10 Minutten awer equal iergendswéis. Bronzemedail da fir Lëtzebuerg anscheinend. Huet der et héieren? Ass de Pokal. Wéi gesot en ustrengend Level, grad zum Schluss, Dir hutt virdu gesinn, hat ech scho bal ofgeschloss. Hat en et gepackt? Nee, huet en net. Majo Mario, dat war et dann. D'Luigi mécht et jo hoffentlech nächst Kéier besser. Turbofeld Torado hu mer dann iergendwéi iwwerlieft mat engem schwéiere leschte Level. Mol bësse méi Spannung bëssen am Let's Play agehaang. Sou, da kënnt et zum Showdown mam Level 6 hei mam Tutorial mam Toad, besser gesot Toadette. Kucke mer eis déi fir d'éischt un. Erëm esou eng Aart Tutorial Level wéi der dat wësst. Nei, jo ausser d'Hummeren ass do keng Neiegkeet, respektiv hu mir jo virdru schonn alles gesinn. Voilà, ech maachen hei schonn Tricker souzesoen. Let's go Toadie. Mat him sammele mer alleguer d'Coins. Hei brauche mer net hinzegoen, déi brauche guer net. Hie trëppelt hei gemütlech zréck, e geet seng Käertche sichen, also et ass e bësse méi erëm gemittlech dat hei. Dann hu mer den Trick och, datt mer d'Käertchen direkt siche ginn. Besser gesot d'Mënzen, d'Käertchen hu mer jo schonn. Kënnt wann op Gamepad kuckt an den Toad leeft schon all an Toad weist och hei den Hammer Hammerschütze ass se sozusagen op den Olympesche Spiller. Mir sinn awer beim Thema. Ouni Doping kënnt ech assuréieren. Gutt dass et gemaat huet, besser gesot huet. Dann hu mer den hei Level schon ofgeschloss mat him. Ja, bei der Hëtzt kënne keng Feeler heiansdo optauchen. Good job, Toilette. Dat ass den Käertchen. Dech kënne mer op d'Säit stellen. Da kënnt nach den de Luigi zum Asaz. Voilà, lo gesi mer, dass schon en aner Level fräigeschalt. Deen ass awer eréischt fir d'nächst Kéier. Lo weist iech nach Luigi, wéi dat geet. Hei hu mer och de grousse Luxus, dat mer d'Team net missen Käertche siche goen. Besser gesot, deen hei ganzen Mënze soen ech, Käertercher, Käertche muss mer siche goen. Konzentratioun also ass net méi do. Weis was du kanns Luigi. Déi 3 do schenke mer der nach. Voilà, dat do misst klappen. Ech hoffen emol. Spréngt erop. Ja, e spréngt erop, tiptop. Da kann hei scho schéin erofrutschen. Da spuere mer erëm Zäit. Dann ass dat wuel erëm e bësse kompenséiert. E spréngt eemol, zweemol, dräimol an zack, den DK Donkey Kong Plastik do brauche mer net. Dat ass wéi en Amiibo fir si. Eng kleng Hëllef gewiescht. Voilà, Luigi huet seng Saach och gutt gemaach. Wéi gesot, hei ass Punktzahl Schnuppe den Totenrekord. Et geet just nach drëms déi Käertchen ze sammelen. A lo kënnt nach d'Heldin fir den nächste Part. Léiere mer schweewen dann den nächste Part och. Mee fir d'éischt halte mer nach seng Welt fräi. Hei ass d'Noob. Besser gesot d'Peach. Voilà, hei maache mer zimmlech simpel. Hatt brauch d'Mënzen och net méi ze collecten. Ech mengen, dat do wär et schonn. Kucke mer mol eng Kéier, leeft et? Den Donkey gehäit drop, kuckt em och nach schéin do ënnert d'Ënnerwäsch souzesoen. Huet der dat do gesinn? Kucke mer nach eng Kéier. Voilà, e kuckt wierklech dee richtege Moment do erop. Voilà, an hei mam Trick, mir brauchen déi do guer net, well d'Peach kann eppes, wat déi aner net kënnen. Voilà, et schwebt, et geet masseg duer dat do, et mengt een bal et giff net duer goen. Dréint hei, dréint scho eng Kéier ëm, ech muss dohinner lafen. Voilà, an hu mer d'Dierche fräigeschalt. Dermat dee Level komplett ofgeschloss mat deenen 3 Amiibos. Kucke mer nach wéi seng Welt heescht. Ja, do freet et mech schon op den nächste Part. Dat gëtt da schon de sechsten an dësem Projet. Ech hoffen, dir sidd nach emol dobäi vun Ufank un. Voilà, de Rekord ass schnuppe. Kucke mer nach, wéi d'Welt heescht. An da géif ech mech erëm verabschieden. Hu mer dës Kéier 15 Minutten. Deen nächste lues awer sécher gëtt méi schwiereg. An hei ass de Schwebepalast. Wéi gesot, nächsten Donneschden da erëm live op engem Channel hei. Ech merci fir d'Kucken. Ciao.